tuni-in ah kimawk kineu tuan lo hi. Kawlgam sung ei ta leh zum lamah nasem zong Zomite ulian tampi tak om hi, gam tuamtuam ah zong ulian tampi tak om hi. Tua ahih manin Zomite kineu lo hi. Hihte pen kigawm toto ding a, hun khat ni ciang tuni a i gen i Zogam Charter siksan a i kalsuanpih Zomite i thuneihna, Zomite in Zogam ah zingvai hawm ding ci a, a tuamtuam in i gen mah bangin ah tua i lungtupnate, i siksan i thuguipite, i lungtupte hong tung ding ahih manin lawhphuai mahmah hi cih pen khatvei a kihanthawn hi hang. Tua ciangin ah YouTube panin zong hong etsakte khempeuh nakpi takin lungdam. Tua ciang share na piaksak tangtang uh, star na piaksak tangtang uh, comment na piaksak tangtangte uh hi ta leh, tuate khempeuh tuni-in ah a thakin ah lungdam a kiko hi hang. 2025 hun sunga gam le minam a dinga na mapanna nengnengte khempeuh tungah Topa in ah na hun na piakna, na khutme no khat zong na tat bekna pen mawksuak lo ding ahih manin, tuni-in ah i gam a dinga na panna pen tuni-in ah hih lai munah a thakin ah kihanthawn zaw in, a thakin ah thasan khawm zaw ding hi hang cih pen kihanthawn hang. Tua bek tham lo-in ah den ciangin ah i ngaklah mahmah hi lai munah, tu laitakin ah i gam i lei ah kiteelna tawh kisai vai ahi zongin, a comment hi ta leh dotnop tuamtuam a nuai-ah comment hoihtakin hong at unla, Pu Khup kiangah, Pu Kam Lam Khup kiangah kidong thei ding hi. Comment kician ding, na lai-at kician ding, na dotnopna a thu kician ding, tua pen hih lai mun panin ah kidong thei hi cih pen ken hong zasak masa hi. Tua ciangin ah Pasian thupha tawh tuni-in 2025 December kha Christmas nipi khat, nipi nih bek a nei lai kihi ahih manin, a sawt lo-in ah 2026 ah good news hong om ding hi. Tua ahih manin tuni a i paipih, i kalsuanpih, i lunggulh i tupte khempeuh a sawt lo-in hong tangtung ding ahih manin, thasan in ah ZNV khop member a lut nai lote dena kong cih mah bangin comment ah zong kilut thei hi maw. Hiah i finance department te tu zihziah ahih manin ah comment na piak a, na phone number na atna le amau in ah hong hopih thei pah ding hi. Tua ahih manin i member fee te zong a lut nai lote zong pia ding hi hang. Member fee a pia nai lote in zong pia ding hi hang. China pan ahi zong kipia khin, tua ahih manin Thailand, Singapore hi ta leh tuni-in ah Europe, UK lamate zong kipia khin ahih manin, a diakin ah a lut nai lote zong lut sawm ni cih pen a kihanthawn hi hang hi. Topa'n thupha hong pia hen aw. A masa in ah hun sau lam a sa kei ni in ah, den ciangin ah dotna khawng om kha zenzen leh, i dotnop tuamtuam khawng hong tam kha zen leh cihna tawh tuni-in ah i gam sungah PDF ahi zongin i gam kikhel nading suahtakna, freedom, democracy taktak lunggulhna tawh i gam i lei buaina a mu zong om. Tua ciangin ah NLD le SAC ukna kitu hi, ei buaipih ding hi kei a ci zong om. Tua kawmkal ah SAC in ah election hong bawl to. Tua kawmkal ah Zomite zong i lungtup dan, i muh dan kibang lo. Gam le lei buai ma a Zomite in i lungtup tua i cih Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate hih gam buai ciangin ah hong tang a kizang thei dingin ah lampi hong om kik ahih manin, tuni-in ah hih tawh kisai ah election vai hi ta leh, gam sung gam pua pana Zomite lunghihmawhna thu hi ta leh, tu laitaka Zogam sungah election vai in ah kua bangteng election lut a, kua koi bangin ah lawhcinna om thei ding, kua tengin mate SAC in koi bangin ah lampi sial ding ci ahi zongin ah tuni-in ah leitung bup ah om gam le minam a vei, gamdang ah koikoi ah i om phial zongin ah hun khat ni ciangin ah Zomite pen gam le lei zuan ah a ciah kik veve ding, a hawh veve ding. Tu hun ciangin ah leitung pen inn tual khat bangin ah mate a kingaihsun ahih mah bangin ah, a haksat ngaihsut luat lo-in ah hun khat ni ciang i Zogam ah Zo vaphualte ciah kik ding hi ci-a i gen zel mah bangin ah i gam i lei hong nosuah hun ciangin ah a kiciah kik ding ahih mah bangin, tu-in ah Pu Khup in amah i gam le i minam a ding mate nam tuamtuamte in zong hong zahtakpih mah bangin ah tuni-in ah Zomite a ding zong i kiangtanpih, a beisa hunte haksatna tampi zong tuak, ei sangin ah zong tel zaw ding, thei zaw ding, ama sangin ah thei zaw, kitelsak zaw om phial zongin ah a thuak taktak, a sik taktak mate, suahtakna deih ung ci-a a thau muktawite lakah a kibual taktakte tung pan a thu lo pen a bangci dia i zak dan a tuampi mate, tuate tung pan a i zak thu in thuman mate, koici bangin ah pai hiam, i suahtak nading ol hiam, ol lo hiam cih i phut zia, i makaite in ah mate, amau a na tuah khak thu ahih manin, tuni in ah Pu Khup in ah Kawlgam, Myanmar mate, a kitel zia, election vai tawh kisai amah i gen nop bangbang, Pu Khup a sam i niang hi, nang suakta takin hong gen o le. Hello, hello. Leitung bup a om Zomi a kuamah peuh, online tua live a hong ente na hi zongun, a kuamah peuh Merry Christmas. Topa Jesu hong suah lungdamna a kuamah peuh tungah hong tung kim ciat ta hen ci-in ah a masa in ah lungdam thu hong pulak nuam ing. Tua hi in ah a nihna ah ZPCC media tanute i deihsakna tawh tuhun in ah i Kawlgam a kitel nading vai tawh kisai buai mahmah kawmkal panin ah Kawlgam bup, Myanmar gam kitelpi general election tu kha 28 ni in ah Pathuan hong kipan ding ahih manin tua vaite tawh kisai in ah thu pawlkhat hong genkhia in cih amau i hong request na dungzui in, hong ngetna dungzui in ah, a tangzang hong kiguan in ah party panin ah kei hong dingkhia hi ing cih a masa in ah tua hong pulak nuam ing. Tua hi in leitung ah pen na khat beek a mawkna kingah lo. I ngah khat bekbek om. Tua pen bang hang hiam, bang hiam cih leh, the grace of God, Pasian hong hehpihna, tua pen mi kim in i ngah hi. Tua hi in ah tun, tukum 2025, 26 kitelpi hong hih ding ahih tak ciangin, tua sungah, tua kitelna sungah Kawlgam SAC te i UEC te kiangah mapung kiten a, party kiphuan tek a, ZCD in zong ka na phuan uh a, ahi zongin ah ticket hong pia lo ahih manin tua sungah kihel thei loin, tun tua hun haksa mahmah Kawlgam pen independent i ngah zawh kum 77 hi in ah, i buaipih pen constitutional crisis, အခြေခံဥပဒေဆိုင်ရာ ပြဿနာ maw. Tua sungah bang hiam cih leh, liangko kikim lo, i satante kikim lo. Tua pen i buai zawh kum 77 hi. Tutung i buaina pen Kawlgam Union of Burma ci-a i patkhiat belpawl gam panin ah tuni tan 77, kum 77 sungah a sang penpen tempu, a nasa penpen, a nasa penpen hi dinga kilamen hi. Tua hi in ah tua kawmkal sung panin election, general election pen bangbang in bawl loh phamawh hi ci-in ah ngaihsutna tawh kituak in ah, bang i deih a i deih kei ta zongin, gam khat kilamkik nading a sia a zan khat kilamkik nading pen election lo ngal tawh na kisem thei lo hi. Tua ahih manin ah hih pen i lampi neu khat hi a, tua lampi panin ah nakpi takin ah puahpha to a, gambup lungkim zawh nading ahi kei phial zongin liangko a tan khat, ahih kei leh i satan a tan khat hong kikim theih nadingin ah constitution pen puahkik nadingin ci mai lehang, Hluttaw kisam, Parliament kisam ahih manin ah, tua Parliament om theih nadingin hih election kibawl ahih manin ah, i deih a i deih kei ta zongin ah mipite kitawl lua mahmah ta in ah, tua ahih manin ah hih election pen ut in ut ta kei leng, deih in deih masa kei ta leng, tu bangin ah zong election cu ci mai lehang, ရွေးကောက်ပွဲ a cu me nangawn a kipiapia ta hi. Tua hi in ah tua haksatna dena kong gen mah bangin, leitungah na a mawkna khat bek kingah lo ka cih mah bangin ah, party 57 pen UEC in ah recognize in ah, tua sungah ပြည်နယ် le တိုင်းဒေသကြီး le ပြည်ထောင်စုနယ်မြေ ci-in ah mun thum nam thum om in ah tua teng khempeuh ah mekuang kilui ngeingai in tua sungah party 51 in pyine tawh taing detaci tawh dena pyithaungsu nemi cihte ah kilui in party guk in ah Kawlgam bup level a a lui ding in ah kipankhia uh hi. Tua hi in ah UEC, SAC te UEC in ah a ci ngiana uh ah myone 267 ah kiteelna om zo ding ci in ah amau ci ngia kholhsa nei uh hi. Tua hi in ah nidang in ah myone 330 pha hi mah ta leh Naypyidaw i cihcih pyithaungsu pyine, pyithaungsu nemi ci in ah tun ahihna sungah myone giat ah phuaisuk in 337 pha ta hi ve myone, a myone na ci leh. Tua hi in ah tu tunga kiteel nadingah pyine a mipi hi teel bekbek ding pen pyine panin ah 1330 mimal kiteel khia ding. Tua pen Lower House ci lehang Pyithu Hluttaw ding maw. Upper House a dingin ah FPTP panin ah 368, tua pen Upper House, Amyotha Hluttaw. PR panin ah 447, tua pen mipi teelkhiat ding hi. Tua tegel nih gawm lehang PR le Amyotha panin ah a nih a kigawm pen 815. Cih dan hi in ah, taing detaci, ahih kei leh pyine, tua le dena i cih pyithaungsu nemi a kiteel ding pen FPTP pana kiteel khia ding pen 1187. PR tawh kiteel khia ding pen 1492. A nih a i gawm tak ciangin 2679. Hi in ah a vekpi a mipi teel ding, taingta yeya wunci zong hi in ah, tua pen Kawlgam bup level in a paintit, a painit, a painto om leh tua ding a vekpi a kigawm gai. Taing, ci mai lehang, taingta yeya wunci cih pen Kawlgam bup a ding in ah 101 kiteel khia ding in ah, a vekpi a tua teng thum, nam thum ci mai lehang, Pyithu Hluttaw a ding, Amyotha Hluttaw a ding, taingta yeya wunci ding, a vekpi a gawm pen mipi teel bekbek pen 4925 tutung in ah pha ding hi ci. In ah tutung in ah a paintit panin ah myone 100 ciang yatha in ah tua sungah a diakin ah ei Chin pyine bang a ci lehang myone kua om lakah myone nih bekbek a kiteel thei ding hong suak in a paintit sungah. Tua in ah Khalkha le Tedim. Hi in ah tua sungah Tedim sungah pen myo na myo pa maw, Tedim myo paw le Khaika myo. Tua te kiteel dingin cun dong cutin me dong tampi takin kipia khin. Hi in ah i ut a, i lungkim a, lungkim kei ta zongin ah tutung zui kau puai pen pel lo in ah a piang ding thu hong hi ta hi ci pen i muhsak tek hi in ah. Tua hi i gen nop ah tua kiteel ah, kiteel ma in ah i gam kum 70 le kum 7, kum 70 val i buai, minam khat le khat liangko kikim lohna, i Satan kikim lohna, thangpaihna, hehna teng khempeuh pen tu tungah nakpi takin hong puak kham in ah, a kuamah peuh minam kim phial in hiam kitawi ngeingai in ah langpangin, ahi zongin ah tuni tan mipi lam panin ah i kalsuan nopzia, SAC galkap teng khempeuh lumlet ding, mipi galkap in form ding, gamlam kik ding cih i ngaihsut ahi hangin ah, i ngaihsut bangin ah tuni tan ah kum 5, kum 4 val, kum 5 sung bang thupiang sung i et kik tak ciangin ah mipi kigen thei mahmah in ah haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah a diakin ah ka gen nop ah tutung election pen i phiattan loh a phamawh zong a kiphiattantan hi ta. Inah Zogam sunga om Zomite in hiamtawite i hi zongin ah i lungkim kei ta zongin bangbang in tua kikhelna sungah party i Chin Pyine bangah party nga kidem ding hi inah tua sungah ci mai le hang a tom inah CCP, ZNP, USDP, Pitolong, KNP ci dan hi inah tua teng bang kidem ding hi in ZNP pan inah ci mai le hang i minampihte mah ahi party khat hong ding thei inah amau bang inah Chin Pyine ah mun 19 bangah kiteelna lut dingin hong hi ahih manin ah i gen nop ah lungkim a lungkim kei ta zongin ah ei mi a nungta Topa Pasian thei Zomite i hih manin khutkhial het lo inah hoihtakin ah i kithapiak nop kei le kithapia kei zaw mai ni in i kinawngkaisak loh ding tua pen kei hi lam panin ah kei mimal in ah tua zong ngetsak nuam ing. Tua hi in hih election hangin ah i gam pen hong kikhel pah ding cih zong hi lo in ah hih dungzui in ah lotdaw hong om leh lotdaw naingan hi hong pai ding, phoisipong zong a kilawm ciang khat i thukhunpi Kawl Myanmar gambupi thukhunpi zong a kilawm ciang khat hong puah pha lo ding kici thei lo hi. Bang hang hiam cih leh tuni tan ciang a mipi hi ta leh hong uk kumpite hi ta leh aana hong sutkhiate hi ta leh a kuakua in Myanmar gambup a om mi khempeuh in i tuah thu ahih manin ah hih bang tawh i Kawlgam pen i kalsuan zo nawn lo ding cih pen mi kim in kithei, a neu a lian in kithei. Tua ahih manin ah nidang dan in ah i constitution zong pen tampi tak federal constitution pi hong pian nai kei phial le zong 2008 constitution pen lotdaw sung panin ah kipuah thei dingin ah kei bang a lamen hi ing. Tua hi in ah tua sungah pen a niam penpen in ah centralize panin ah decentralize maw, decentralize lai in ah hong pai dingin ah tua khit ciang mualtung mite le hiah Kawlte ci mai le hang Kawlte i liangko kikim theih nading tua zong check and balance tampi tak a piang le bawl ding cih zong dak kiaukiauna om in a piang nai lo thu hi in thei khang in ahi zongin ah tua teng khempeuh hong piang theih nadingin ah Kawl kumpi ci mai leng SAC kumpi in ah tu laitakin ah a hanciam mahmah laitak uh hi in ah tua sungah election ah Kawlgam bup ah party 57 om lakah Zomite zong party khat in ding i hih manin tha i kipiak nop kei phial le zong i kikengsiah lo ding. Tua pen nakpi takin ah hong gen phapha nuam ing. Tua in ah tua sungah zong a beisa hun in ah ZCD party panin ah a om ahi Pu Pau Lun Min Thangte, Nu Mang Cing Ngai Mangte, tua khit tak ciangin ah Pu Do Cin Thangte pawl ahi zongin, Pu Thang Sian Thawngte pawl ahi zongin, Pu Hau Mun Khaite khawng ahi zongin ah tu laitakin ah ZNP sungah pan lai in ah tha pia kei uh hi cih i muh teksa om mah bangin ah ei khat le khat Pasian biate, thu um mite i hih manin ah tua pen nakpi takin ah i ngaihsut ciat ding tua pen hong gen phapha nuam ing in. Tua hi in ah a tawpna dingah ci sai le hang hih i Kawlgam pen bel i deih penpen ah hih kiteel ma in ah, naingan hi ci mai leng sagawai a wunwai khat tisauh ding in ah tua khincin tungtawn panin ah thukimna a taita khat ciang thukimna om khit tak ciang zui kauh puai bawl hi leh tua hi leh tampi tak i gam kilamzia tua a diang ngeingai hiamtawite na dong in ah lungkim zah dong ding a a piang thei ding thu hi napi in a tua pen hong hi thei nawn lo in ah tua ahih manin ah Hlutdaw nainganzi lamah tai ding cih hong ngaihsut uh tak ciangin tua election pen hong hanciam pha mahmah uh suak in tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ei thu um mite i hihna dungzui tawh kituak in ah upna lametna le itna mah tawh khut kilen in ah maipang khop ciat ding ken hih lai mun panin ah a kuamah peuh hong zawn nuam ing. Tua teng hi phot in cin tua sung panin ah dotnop tuamtuam om le zong, tua themno khat hong kik ni. Nakpi takin ah lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khup, zaknop mahmah ei. Tuni Kawlgam sung kiteel ding hun zong kingaklah mahmah. Zomi sungah zong tuni in ah kiteelna sungah hong lut thei Zomite zong kihel ahih tak ciangin ah hih lai munah mi tampi takin zong hong en, dotna zong pawlkhat comment zong om toto in ah hih lai munah dotna khat ah party le Zomi movement kibang hiam cih dotna khat om masa in ah dotna nih le thum bel om in ah nang i dawn nop dandan khat in ah mate, nong dawn nadingin ah hong thum ing ei le. Party pen political party hi in ah, ahi zongin tua political party in ah minam movement pen sem thei maw. Tua lo a pen a Zomi movement pen titana zong ahi hi ki-om, a beisa hun a zong kisem. Tua hi in ah party te tawh khut kilen a sepkhop toto ciangin ah tampi tak muibun zaw le, ci mai leng tangzai zaw thei mah ci hi. In ah kibang lian lo napi in kizawi tawi, kizawi tawn ci mai ni. Hi in ah ahi hang a party om lo in ah Zomi movement kisem thei lo hiam ci leng hi lo. Party om man a Zomi movement thahatsak zaw cih dan lam in a gen nuam zaw ing. Lungdam ei. Lungdam ei le. Tua ciangin ah dotna nih le thum zong om in ah tutung hih kiteelna sungah Kawl kumpi in ah thukhun, constitution bang puah pha kei, puah pha nuam tuan kei leh mualtung mi kipawlna PRCF cihte khawng in ah i a next ah plan a geelna khawng bangbang ci bai in ah i a dangte in ah geelna khawng a i lut kik mai diam, ahih kei leh zong geelna dang om hiam cih khawng nang i sandan muhdan nong gen thei lai diam? PRCF bel 2021 pek a kiphuan khia in ah tua pen a Kawlpau in ah ci leng Federal Tisauyei Pyithu Kozale Mya Komiti kici PRCF hi in ah tua sungah ZCD zong ka na kihel uh a, mualtung mi party 13 tawh kihel khawm in ah tua min mah tawh zong ci mai le hang leitung bup ah ASEAN Conference khawng hi ta leh ASEAN Summit lian bel kei in ah special envoy te i sapna tawh kei bang ci mai le i party aiawh in PRCF min tawh a Thai gam hi ta leh ya Indonesia Jakarta nangawn ah na na kihel zel ing in. Tua hi in ah party pen ci mai leng ZCD party bang gen mai le hang party pen registration, ci mai leng party kisiau kik a nuntak kikna le ticket kingen kik napi in ahi zongin amau a tai a khan mah ang mu hi ding hiam, a bang hiam khat tawh ticket hong piak loh tak ciang a tua party ci mai leng PRCF kipawlna mahmah in zong bangbang hi le guai aw ei PRCF member teng in ah 2008 constitution nuai panin ah tua kikhelna amendment neng khat zong om lopi in ah bangmah sem kei ni cih thukimna ka neih uh tak ciang a party zong mindang tawh kiphuan kik nawn lo hi in ah tua phuan thak ci mai le hang I ZNP bang bel a minam in a ci lehang Zomite mah hi. Ahi a party kibang maw cih dan in a ci leng party pen kibang lo, i policy zong kibang lo, i kalsuan nop zia zong kibang lo. Ahi hang i minam vai i sep nop pawlkhat bel kibang in ta, bang hang hiam cih leh minam khat i hih manin a, tua hi in a ko bang zong, ci mai lehang ZNP pen kan kuat tuan lo. Nakpi takin a complain lo. Bang hang hiam cih leh i sanggam ci mai lehang i Chin ten a Chin State ah party ong phuan uh ahih manin i om lo sa in a i om ding hoih hi. Tua hi in tu laitak pen den a thulu dan in a ka gen mah bangin leitungah a mawkna na khat bek kingah lo. Nothing is not free maw. Tua hi mah bang tu laitaka party a dingte i challenge pen nasia mahmah. Hi in a, tua hi man kei bang theisiam mahmah, kei mimal in maw. Tua in hong hanciam un. Ahi zongin bui a phak kuan in khawl cih dan in a, tawp cih dan in a bel hong hih sawm kei un, hong hanciam mahmah un. Semkhawm ding, i sepkhop theihnate a semkhawm ding, pang theihnate a pangkhawm ding hi hang cih mah ka na gen. Hi in a pawlkhat ten bel a ZCD mah hi cih dan khat in gen in, tua bel hi kei. Hi in a policy zong kibang lo, ZCD mah hi cih theihna ding a, a min zong kibang lo, ZNP hi in. ZCD pen ZCD, ZNP pen ZNP cih dan in a mipi in zong nong telsak ding uh. Hi in a ahi zongin tu laitak in a hun haksatna tampi tak kawmkal panin a amau i maban zong gik mahmah ding ahih manin i Zogam a bang i tha i piak nop kei phial leh zong amau pen kengsiah kei ni cih kei mimal in a tua hong gen khe nuam ing. Lungdam ei. Tua ahih leh Pu Khup, tua nong ZCD le ZNP nong genna tungtawn in a ZCD sungah panmun nei teng le a semsa teng mah tunin ZNP tungtawn in a kitelna lut in a party ong ding ahih teh hih pen tua kibang lo. Pawlkhat in kibang a ci hi mai ding ahih teh tua ahih leh ZNP le ZCD pen kibang kilkel lo. Policy zong kibang lo. Tunin ZNP i ngimna a tupna a tuam, ZCD i a kalsuan nopna a tupna a tuam cih a kician in a mate, nang nong gen thei lai diam, dena kong dot sawm mah hi in a, tua nong genna tungtawn in a ka muh thak ah bang hiam cih leh mi pawlkhat ten a ZNP pen ZCD sungah a teng mah hi lel hi. Mate, online social media khawngah tua bangmah in ong gen thei. Tua ciang a, dena ZCD in a register ngah kei ci ahi phial zongin, tua a ngah lohna zong dena mualtung mite thukimna tungtawn in a kalsuan khopna tawh thukim a nga a kilut lo hi in a, thukhunte kipuah phat kik masiah pen mualtung mi kipawlna pen a lut lo ding. Ahi zong tu tunga ZNP ong lutna in a amau i ngimna le tupna nang i muh dan bang ciang hiam cih nong gen thei, nong hawmsawn thei lai diam? Hei, lungdam ei. In a, a diak in a ZCD maban pen nidang in a Pu Thawng Za Khup Pinlong lai-a suaikaina dungzui-a i kibelpawlna a tangtun lohna, Zogam ah Zomite in a thuneihna bukim neih zawh nading Pu Thawng Za Khupte hun lai in a Pinlong a thukimna dungzui ah a sepkhiat uh, tua pen a gah gahkhia zo nai lo ahih manin tua siksanpi pen ZCD i lungtup policy li teng hi in a, i theihtheihsa mah bangin a, ko pen Kawlgam ah Chin ci-in hong kitheih zenzen hangin a, Pinlong nangawn a letmat thu gam ke neite hi ung. Chin State sungah zong tua hun lai in a, suaikaina sungah minam lian thum te na na kihel thei in a, tua sungah Zomite ka na kihel uh a, ahi zongin a Chin ci-in hong kithei, hong kiciamteh kha ahih manin, bangbang hi zong ka min man uh ahi, ko le ko ka kisapna uh Zomi mah ci-in ah hong sam un cih a thupatna nambat khatna hi in ah, tua khit tak ciangin free market economy ci-in ah sum lei sum zuakna ah suak taktak a sum lei sum zuak theih nading. Tua khit ciang Pinlong spirit ci-in ah Pinlong agreement lai-a i ngaihsutna, i lungtang, i lungtup maw, den a i gensa teng tuate tangtun theih nading. Ci dan in ah Pinlong, Federal Pyidaungsu-pi, Union of Burma i cih mah bangin Union of Burma takpi i lamkik zawh nading cih ngaihsutna lian pen hi in ah, tua pen ZCD in ah kikalsuanpih toto in, tua maban le tua ZNP te i maban pen themkhat hong kilamdang hi. Amau pen issue lam le human right lam usapi zaw uh ci-in ah, ahi zongin a sem a bawlte Zomite hi phot ei ciang maw, tu laitakin ah haksatna kawmkal, challenge tam mahmah kawmkal ah tua bangin ah hangsan takin ah hong dingkhia in, gam le minam a ding sem nuam, zun nuam, puah nuam, a development, develop lam, khantohna lam. Tu laitakin ah i Zogam bang, Tedim bang, inn tampi tak kangtum. Tua ciang Zomite omna teng Pidawta khawng, Buriman khawng, tampi tak hong kisuksiatsak. Tua teng pen bangbang hi zongin ah develop, ei minam teng omna beek themkhat hanciampih zawh om khak leh cih lametna tawh amau zong party hong ding ahih manin a sia hi lo hi. Ahi zongin ah ZCD le ZNP te na ka gensa mah bangin ah kibang maw cih takte kibang. A minam pen Zomi vive mah hi hang. Ahi zongin ah i policy, i lungtup, i goal pen na na kibang lo. Ahih manin ah kibang kici thei lo in ah, tua ciang pawlkhat in ZCD pen tun a si hi ci. Si hi lo hi. Si lo in ah, 1990 kum lai pekin ah zong ZNC hi in ah, ZNC pen tua ZNC min mah tawh CRPP khawng ah zong na na kihel in, ci mai leng UNO dongah hong kithei. Ci dan hi in ah, tua dan mah in ah tun zong mualtung mite kipawlkhopna hi ta leh JCB dongah a kihel khat hi in, tua sungah Kawlgam bup a thautawite hi ta leh makai lam zaw deuh, a gol zaw deuh lam teng, tua le NUG te dongah kihel hi in, tua sung nangawn ah PRCF pen member khat a ci mai le hang, suak taktak ah a pumlut lian ka hih nai lo hang, tuate tawh kimukhawm a, na kisem khawm toto hi cih hih lai mun panin a ken tua hong pulak nuam ing ei. Tua hi na, dena vai tawh kisai na, ZCD le ZNP pen kibang lo hi. Ahi zongin ah i minam khat hi. Kuamah in kengsiah kei ni, buaisak kei ni, tha na piak nop kei vua le zong kengsiah kei ni cih kei lam panin a tua pulak nuam ing. Nakpi takin a lungdam. Lungdam ei, Pu Khup, lungdam ei, zaknop mahmah ei, kician mahmah ei. Tuni lah i minam a dingin ah minam khat hihna tawh a tuamtuam ah i gam le i minam veina a tuamtuam om zongin ah tuni in ah khat le khat kikengsiah loin, mate thape nuam i om le i thapiak nop bangbang, i pai nop dan a thu telin ah kithapiak siam ding pen na gen mah bangin ah thupi mahmah ei. Tua ciangin ah dotna a tawpna lamah dotnopna khat om lai na hi a, dotnop. Kawlgam sungah tunin suahtakna i deih, i Zomite bek hi lo in ah, a namdangte zong thautawina i deih zawh, democracy i deih zawh kum 70 bang tun ong cing pet mah ahih tak ciangin ah tu hun a i dinmun thautawina a Kawl kumpi SAC i dona hangin ah tuni a kum 70 nungah suahtakna lampi a nai zaw diam, ahih kei leh kilemna mah tawh, SAC tawh ahi zong, Kawl kumpi mah tawh ahi zong, kilemna mah tawh kihona mah tawh suahtakna a nai zaw diam cih pen nang i muhna nong hawm sawn thei lai diam? Lungdam ei. Tua lian bel kei i mimal muhna ah ci ni ci leng, Kawlgam ah thau i tawi pen independent tawh hong suak khe khawh. A diakin a Kayin communist te in a masa hong pang khia maw. Communist tua khit tak ciangin a Kayin te, Kayin khit tak ciangin a Shan, Kachin, ci dan a Karenni, ci dan a kipang ngeingai hi. Thau i tawi zawh pen independent tawh ci mai le hang, Mating Ming hong suakin kum 70 val vive hi mai ta. Tuni ciang dong Kawlgam panin ah a leng khe nuam vive, independent level KIA bang independent level vive a tai nuam. Tun AA bang hat mahmah. Ai independent kam khat zong lo nai lo. Ahi zong ama mun le ama mual teng. Hi ci et pak le hang, mualtung mite i hiamtawi pen kei i muhna ciangah ei mun ei mual ciat ah thuneihna nei nuam cih ciang hin ei lunggulh, a dangte i vai pen ngaihsun lo. Tua hi manin ah tawlai hi ah cikmah hun ah Kawlgam pen hun beisa sung hi ta leh mailam ah zong a hamsa mahmah ding thu khat hi. Tua hi manin ah a vui le tang hiamtawina tawh Kawlgam belpawl gam, gam hoih khat, democracy gam khat, federal gam khat pian kik theih nading pen thautawi bek tawh kingah lo. Ina tua nih, Hlutdaw nainganyi tawh party nainganyi ci mai ni, party nainganyi le tua hiamtawi tawh i gawmkhawm siam leh a manlang ina ci mai leng i goal maw, ei mun ei mual tekah thuneihna bukim kinei thei, kinei baih zaw ding. Hiamtawi bek tawh lah hamsa ding. Party nainganyi ci mai leng Hlutdaw nainganyi tawh zong hamsa ding, tua bek tawh zong hamsa ding. Tua nih i gawm siam ding kisam ahih manin ah khut kilena, dena kong gensa mah bangin ah upna, lametna le itna tawh semkhawm ni ka cih mah bangin ah tua thu hih lai munah tua zong ci mai le hang, khui beh nuam ing maw. Ci ni, lungdam e.